שלום עליכם. דעם 21סטן יוני 1881 איז אינעם אוקראינישן שטעטל זאלאטאנאשי געבוירן געווארן דער קינפטיגער גרינדער פון דער פועלי ציון באוועגונג און איינער פון די וויכטיגסטע אידישע פילאלאגן און שפראך-פארשער בער באראכאוו. זיין טאטע, א העברעאישער לערער, איז באלד נאכן זון'ס געבורטסט אריבערגעפארן מיט דער משפחה אין דער שטאט פאלטאווע, וואו בער האט זיך געלערנט אין א פריוואטער רוסיש-אידישער שול און שפעטער אין א גימנאזיע. ער האט זיך אליין אפגעגעבן מיט פילאסאפיע און געלערנט שפראכן. אין 1900 לאזט ער זיך אוועק קיין קאטערינאסלאוו. דארט קומט ער אין באריר מיט די קרייזלעך פון דער רוסישער סאציאל-דעמאקראטישער פארטיי און שפעטער מיט דער ציוניסטישער באוועגונג. ער פארט אסאך ארום איבער דרום רוסלאנד אין שליחות זיך צו טרעפן מיט די אידישע ארבעטער מאסן. אין 1906 ווערט געשאפן די אידישע סאציאל-דעמאקראטישע פארטיי פועלי ציון, און בער באראכאוו איז צווישן די הויפט איניציאטארן פון דעם ארגאניזיר קאמיטעט. ער ווערט ארעסטירט אבער אינגיכן באפרייט. ווי א פען-מענטש האט באראכאוו ביזן יאר 1907 געשריבן אויסשליסליך אויף רוסיש. ערשט נאך זיין פארלאזן דאס לאנד און באזעצן זיך אין אויסלאנד, גיט ער זיך אפ מיטן שטודירן די געשיכטע פון אידישער שפראך און ליטעראטור. ער פארט ארום איבער אייראפע, ארבעט אין פארשידענע ביבליאטעקן, טרעט אויף מיט לעקציעס איבער סאציאלע און פילאסאפישע פראבלעמען. נאכן אויסברוך פון דער ערשטער וועלט מלחמה פארלאזט באראכאוו אייראפע און קומט קיין אמעריקע. פון איין זייט איז ער ממשיך אקטיוו זיך פארנעמען מיט זיין פאליטישער טעטיקייט אין דער פועלי ציון באוועגונג, און פון דער אנדערער זייט לאזט ער נישט אפ זיין וויסנשאפטליכע און זשורנאליסטישע ארבעט. אינאיינעם מיט הארקאווי, יפה און אנדערע ארגאניזירט ער א וויסנשאפטליכע קאמיסיע פאר אידיש גראמאטיק און ארטאגראפיע. ער שטעלט צונויף ביבליאגראפיעס פון פרצן און שלום עליכם און דריקט אנדערע אפהאנדלונגען וועגן דער אידישער ליטעראטור און טעאטער. נאך דער רעוואלוציע אין רוסלאנד קערט ער זיך אום אהיים. דארט באטייליגט ער זיך אינעם דריטן פועלי-ציוניסטישן צוזאמענפאר. ער איז פול מיט פלענער אין ביידע געביטן, סיי פארטייאישע און סיי וויסנשאפטליכע. אבער פלוצים ווערט ער שווער קראנק אויף בלוט פארגיפטיגונג. דעם פערטן דעצעמבער 1917 שטארבט ער אין קיעוו.